Welcome to my channel. Jotona lamjago ani channel lo hingkai jeng tini Agartala o mungtai nailana hine ongkhor laijak hingkai ko jeng first Gurkha bostuni simi nailana bagi shuru khaileka hingkai tini boro naijak saimia ko hingkai jeng boro nai norgo nai tongde ani video no tabuk jeng puila bisingo haboi nailekrara. Bisingo hingkai kisa sound tongo do obage ang mute mari sinai.
naitok suka hingke aramo nangka oro main hingke gan bai aram nang suka tebo hingke gan to nog khanari manglak haipano nam naitoka hingke angkha khayo nog naitok jagano hine hingke naitongdi.
ke chung neta jiwo haboi nailai no oro no last nailai sine hino wansuk laika chung belai bo hor bo tuk thangka hingke ba hingke tei lama rogo bo traffic jam tei borok rok bo kwbangma hingke puro asuk hor tuk thangka sai panchi maraglia hingke ani tini ni video norok bahai ungjak baikha naitukjak hingke like share comment khai di ani video no paya sa jala tin naimang bagi jotono no hambai.